Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, perkenalkan nama saya Irma Fauzia Septiani. Saya dari D3 Keperawatan UPI Kampus Medang. Ibu, di sini saya akan melakukan pemeriksaan KPSP terhadap anak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik Ibu, sebelumnya saya boleh tahu berapa usia anak Ibu? 3 tahun. Baik Ibu, berarti 36 bulan ya Ibu ya? Iya. Adek, boleh kenalan dulu sebelumnya? Boleh? Boleh. Namanya siapa Adek? Apa? Namanya? Aa ya, pinter. Nah Ibu, tujuan dari pemeriksaan KPSP ini yaitu untuk mengetahui apakah anak Ibu sudah bisa apa saja. Nah, boleh langsung dimulai saja Ibu? Iya, boleh. Baik, yang pertama yaitu dapatkah anak meletakkan 4 buah kubus satu persatu di atas kubus yang lain? A. Ayo diletakkan di atasnya Yuk. satu persatu. Ya, Satu. 1, 2, 3. 3. Yeay. Baik ya Ibu, anak Ibu sudah bisa meletakkan kubus di atas satu persatu. Yang selanjutnya yaitu apakah anak dapat menyebutkan 2 di antara gambar-gambar yang saya tunjukkan ya Ibu ya? Adek, ini gambar apa Adek? Apa? Ya, yang bawah? Apa ini? Burung. Yang bawahnya lagi? Apa? Kuda. Satu lagi yang di bawah? Guguk. Yeay. Mau? Iya boleh. Nah Ibu, anak Ibu sudah bisa menyebutkan gambar-gambar yang saya tunjukkan. Yang selanjutnya yaitu bila diberi pensil, apakah anak mencoret-coret kertas tanpa bantuan? Apa A? Itu A. Ini A. Tuh, coret. Ini dong Pak. Ke atas. Lagi di atas di sini. Ya, baik. Sudah bisa ya Ibu? Iya. Yang selanjutnya yaitu kita buat garis lurus ke bawah sepanjang sekurang-kurangnya 2,5 cm. Nah, saya akan mencontohnya lebih dulu ya Ibu ya. Iya. Ada lihat, ada. Lihat tuh. Nih. 1. Adek, Aal. Samain sama yang di atas, yang di bawahnya. Ke pinggir. Itu lagi ke bawah. Sudah bisa ya Ibu? Iya. Iya. Yang selanjutnya yaitu saya akan menanyai ke Ibu pertanyaan kuesioner. Iya. Yang pertama, dapatkah anak Ibu menggunakan 2 kata berangkai pada saat berbicara? Contohnya seperti minta minum sama mau tidur. Bisa. Yang kedua yaitu dapatkah anak mengenakan sepatunya sendiri? Bisa. Yang terakhir, dapatkah anak mengayuh sepeda roda 3 sejauh sedikitnya 3 meter Ibu? Bisa. Dedek, 1. Ke bawahnya 1. Loncat. Yeay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik Ibu, perkenalkan nama saya Irma Fauzia Septiani. Saya mahasiswi dari D3 Keperawatan UPI Kampus Medang. Di sini saya akan melakukan penyuluhan dengan topik batuk bukan pneumonia. Kemudian penyuluhan ini bertujuan untuk agar bisa memahami atau mengetahui dan mencegah penyakit batuk bukan pneumonia pada anak balita. Untuk tempat yaitu di sini, kemudian untuk durasi waktu kurang lebih 20 menit ya Ibu ya. Sebelumnya apakah Ibu pernah mendengar apa itu batuk bukan pneumonia? Belum pernah. Ya.
Baik, kalau begitu saya akan menjelaskan apa itu batuk terlebih dahulu. Batuk ibu pada dasarnya hanyalah salah satu gejala infeksi pada saluran pernapasan yang disebabkan oleh alergi, kemudian iritasi atau infeksi. Namun secara umum ada dua jenis batuk ibu, yaitu batuk akut dan batuk kronis. Kemudian batuk pada anak atau balita memang dapat meresahkan ya Bu ya? Iya. Terutama jika berlangsung lebih dari 1 minggu. Nah, apakah anak ibu pernah mengalami batuk lebih dari 1 minggu ibu? Belum pernah. Ya. Alhamdulillah ya ibu kalau belum pernah, karena mengingatkan ada banyak sekali faktor penyebab batuk. Kemudian tidak semua batuk itu tidak harus diobati ibu, terutama batuk karena virus. Mungkin batuk yang dialami oleh anak ibu itu bukan karena virus ya ibu ya, kemudian dapat sembuh dengan sendirinya. Nah, meski begitu ada batuk yang harus diwaspadai karena merupakan gejala infeksi berat. Salah satunya yang tadi saya sebutkan ibu, yaitu pneumonia. Pengertian dari pneumonia itu sendiri yaitu infeksi jaringan pada paru-paru yang bersifat akut. Nah, penyebabnya itu bisa disebabkan oleh bakteri, kemudian virus, jamur, jajanan yang mengandung kimia juga ibu bisa menyebabkan pneumonia. Nah, kemudian kerusakan fisik dari paru-paru itu sendiri maupun pengaruh tidak langsung dari penyakit yang lain. Nah, batuk karena pneumonia ini yang disebabkan umumnya itu karena bakteri, disertai demam dengan napas yang cepat dan tarikan dinding dada bagian bawah ke dalam ya ibu ya. Kemudian napas cepat juga ini sudah hampir pasti menjadi salah satu gejala dari pneumonia itu sendiri. Nah, meskipun si kecil tidak batuk maupun demam, napas cepat menjadi tanda, dan pneumonia itu dikategorikan dalam penyakit yang menular. Bisa ditularkan lewat udara, misalkan cipratan air lendir dari orang yang batuk ataupun bersin. Kemudian ibu, jika batuk pilek karena flu, biasanya dalam 5 hari itu akan ada perbaikan ya Bu ya. Akhirnya dapat sembuh sendiri. Tetapi jika batuk pilek pada anak atau balita mengalami perburukan dengan gejala misalkan adanya lemas, kemudian muntah dan gelisah, itu harus perlu diwaspadai dan harus segera diperiksakan ke dokter ya Ibu ya. Nah, pada pneumonia ini ada ciri-cirinya Ibu, yaitu satu, adanya demam, kemudian nafas itu cepat ya Ibu ya. Kemudian yang tadi saya sebutkan juga, tarikan dinding dada ke dalam, anak merintih kesakitan ya Ibu. Kemudian si kulit itu tampak kebiruan. Nah, saat anak menunjukkan satu atau beberapa gejala dari tadi yang saya sebutkan itu, hal yang paling bijak itu, langkah yang paling bijak adalah segera memeriksakannya ya Bu ya, jangan ditunda-tunda. Karena kalau misalkan ditunda itu dapat mengakibatkan hal yang lebih buruk lagi ya Bu ya. Kemudian hal yang harus dihindari dalam hal anak saat batuk gitu ya Bu ya. Yang pertama itu anak harus dihindari dari adanya asap rokok. Kemudian tidak terlentang, karena dengan tidur terlentang ada zat iritan dapat dengan mudah mengiritasi area tenggorokan ibu sehingga memicu batuk terus menerus. Nah, untuk mencegah batuk kambuh, cobalah posisi tidur dengan posisi kepala dan tubuh itu bagian atas lebih tinggi ibu. Kemudian ada makanan yang dianjurkan saat batuk. Yang pertama yaitu memperbanyak konsumsi buah-buahan, sayur, kemudian yang mengandung vitamin, mineral, dan serat yang tinggi ya ibu, itu sangat bagus untuk dianjurkan pada saat batuk. Nah, yang kedua yaitu makanan berkuah atau makanan yang hangat seperti sup ayam, dapat mengencangkan dahak yang menyumbat saluran pernapasan dan membantu juga
untuk meredakan peradangan di saluran nafas. Nah, yang terakhir yang dianjurkan saat batuk yaitu minum yang banyak agar cairan itu agar terhindar dari dehidrasi sehingga pemulihan batuk bisa berlangsung dengan cepat. Nah, untuk penata laksanaan atau pengobatan pada balita atau anak yang mengalami batuk bukan pneumonia itu bisa diberikan pereda tenggorokan dan pereda batuk yang aman, Ibu. Misalkan obat yang aman yang dianjurkan yaitu yang pertama ASI eksklusif sampai umur 6 bulan, kemudian kecap manis atau madu dicampur dengan air jeruk nipis. Kemudian ada beberapa obat yang tidak dianjurkan, yaitu semua jenis obat yang dijual bebas yang mengandung atropin, kemudian cedein dan derivatnya atau alkohol, dan kemudian yaitu obat-obatan dekongestan oral dan nasal. Nah, apabila dalam batuk bukan pneumonia memiliki gejala wheezing, itu bisa diberikan pemberian bronkodilatator dengan kerja cepat atau inhalasi, Ibu ya. Apabila kemudian di hari nanti Ibu menemukan tanda-tanda dari napas cepat atau sukar bernapas atau napas susah, itu Ibu harus segera memeriksakannya kembali ya, Ibu ya. Nah, materi yang saya sampaikan cukup sekian ya, Ibu. Apakah yang saya sampaikan dapat dimengerti oleh Ibu? Ya, dimengerti. Baik, Ibu, saya rasa Ibu sudah cukup mengerti ya, Ibu ya, Ya. apa yang saya jelaskan tadi. Kemudian apakah boleh saya bertanya, Ibu? Boleh. Kan tadi saya sudah menjelaskan mengenai ciri-ciri pneumonia. Ya. Bolehkah Ibu menyebutkan kembali ciri-ciri pneumonia? Boleh. Silakan, Ibu. Demam, Ya. napas cepat, Ya. kulitnya biru-biru dan merintih kesakitan. Baik, Ibu, itu termasuk ciri-ciri pneumonia. Ya. Sebelumnya apakah ada yang ingin ditanyakan? Ya, Teteh, saya mau nanya apakah obat Clarmon itu bagus buat anak? Ya, baik, Ibu, saya akan menjawabnya. Nah, seharusnya dalam pemberian obat untuk anak, apalagi anak Ibu yang masih balita dan atau anak yang masih di usia dini, seharusnya itu harus obat yang sesuai dengan resep dokter. Nah, apalagi kan anak usia dini itu dalam tahap perkembangan dan pertumbuhan. Nanti kan kita tidak tahu apa saja yang terkandung dalam obat yang diperjualbelikan di warung. Nah, saran saya begitu ya, Ibu, harus sesuai dengan resep dokter. Apakah Ibu mengerti? Mengerti. Baik, Ibu, mungkin penyuluhan dari saya cukup sekian. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan itu bisa bermanfaat bagi Ibu ke depannya ya, Ibu ya. Kemudian terima kasih Ibu atas waktu dan kerjasamanya ya, Ibu ya. Sama-sama. Mohon maaf saya mengganggu waktunya, Ibu. Tidak apa-apa. Kemudian Ibu mohon maaf apabila dalam penyampaian materi saya kurang jelas, Ibu ya. Ya. Saya pamit, Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.